Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym ni. Ni'n diolch am bob un cyfle i ddod ata ti fel dy blant a hynny trwy heiddiannau'r arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw fel dy blant yn gofyn i ti i edrych arno, i ddod lawr i'n plith, i dywallt ysbryd arno. Dyna sydd ei hangen arnom ni, dyna sydd ei hangen ar ein gwlad a gwledydd y byd, i ti ymweld â ni o Dduw. I ni'n trysthau wrth weld cyflwr y wlad ac i weld cyflwr yr holl fyd, a rhai yn troi at ryw Dduw, at grefyddau, ac eto heb geisio dy wyneb di, heb ddod o hyd i'r hyn sydd yn mynd i rhoi ateb i'r cwestiynau mawr bywyd o Dduw. I ni'n gweddio, bydd yr ysbryd i ar waith yma ac ar hyd y byd, a bydde di yn agor llygaid eneidiau mwyn iddynt weld eu hangen ac yna iddynt wybod i ba le i droi at yr arglwydd Iesu Grist. Te'r bendithion hamser nawr, diogela ni rhag ymwysodiadau'r un drwg. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, chydig o gyhoeddiadau, atgoffach chi am yr hyn sydd i'w gael ar wefan Nghapel yr Rhath, ar y Sul am hanner awr wedi 3 oedfa Pregethu'r Efengyl am hanner awr wedi 3, ac yna ar ddi llun y bwriad i'w gosod myfyrdodau byr emynau'r Efengyl, ac yna yr gwasanaeth yma Egluro'r Efengyl astudiaethau ar y funud yn edrych ar lyfr JC'r ail ar Holiness Sancteiddrwydd. Ac hefyd yn agosau nawr ar ddi llun fe fydd yr gynhadledd yn dechrau, Summer Conference, oedfa yn Saesneg ei haith, fel arfer yn cael ei gynnal yn Nghapel Tabernacl Cardiff yng Nghaerdydd, ond oherwydd yr amgylchiadau, yr oedfaon hynny ar y we, ac felly mae modd gwrando ar gwylio yr oedfaon hynny ar-lein o ddi llun Gorffennaf 27 hyd dydd Gwener Gorffennaf 31. Ond mae yna oedfa Gymraeg, y gynhadledd Cymraeg i ni'n ei gynnal, un oedfa sydd ar gael, a hynny ar ddydd Iau, Gorffennaf 30 am hanner awr wedi 4, ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Nawr, gadewch i ni droi at air Duw. Bydd am darlleniad o'r llyfr yr Effesiaid, epistol Paul at yr Effesiaid, yr ail benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Effesiaid, penod 2 ar adnod gyntaf. A chwythau a fyw haodd fe pan oeddech feirw mewn cymweddau a phechodau, yn yr rhai rhodiasoch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr on yn gweithio ymhlant a nefydod, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt yn chwantau ein cnawd, gan wneithir ewylltysiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy'r hwn y carodd efe ni, pan oeddem feirw mewn cymweddau a'n cydfyw haodd ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig, ac a'n cydgyfododd ac a'n gosododd i gyd eistedd yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu, fel y gallai ddangos yn yr oesoedd a ddeiau ragorol olyd ei ras ef trwy ei gymwnesgarwch i ni yng Nghrist Iesu. Cynnes trwy ras yr ydych yn gadwedig trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain rhodd Duw ydyw. Nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Cynnes ei waith ef ydym wedi ein creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da, yr rhai a ragddarparodd Duw fel yr hodiem ni ynddynt. Am hynny cofiwch, a chwi gynt yn genhedloedd yn y cnawd, yr rhai a elwyd yn ddi-enweidiad, gan yr hyn a elwyr enweidiad o waith llaw yn y cnawd, eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist wedi eich dieithrio oddi wrth wladwriaeth Israel ac yn estroniaid oddi wrth amodau'r addewid, heb obaith gennych ac heb Dduw yn y byd. Eithir yr awr hon yng Nghrist Iesu chwi, yr rhai oeddech gynt ymhell a wneithbwyd yn agos trwy waed Crist. Cynnes y fe yw'n tangnefedd ni, yr hwn a wnaeth y ddau yn un, ac a ddatododd ganolfur y gwahaniaeth rhyngom ni, ac a ddirymodd trwy ei gnawd ei hun y gelyniaeth, sef deddf y gorchmynion mewn ordeiniadau fel y creuai'r ddau ynddo'i hun yn un dyn newydd, gan wneithir heddwch.
Ac fel y cymodau'r ddau a Duw yn un corff trwy'r groes, wedi lladd y gelyniau trwyddi hi, ac fe a ddaeth ac y bregetho dangnefedd i chwi rhai pell ac i'r rhai agos, oblegu trwyddo ef y mae i ni ein dau ddyfodfa mewn un ysbryd at y tad. Weithiau'n gan hynny nid ydych chwi mwyach yn ddieithriaid a dyfodiad, ond yn gyd ddinasyddion ar saint ac yn deulu Duw. Wedi'ch goriwch adeiladu ar sail yr apostolion a'r proffwydi ac Iesu Grist ei hun yn ben congolfaen. Yn yr hwn y mae'r holl adeilad wedi ei chymwys gydgysylltu yn cynyddu deml sanctaidd yn yr arglwydd. Yn yr hwn, a'ch cyd-adeiladwyd chwythau yn breswylfod i Dduw trwy'r ysbryd. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, i ni wedi cyrraedd penod 16, penod heb Grist. Wedi seilio ar Effesiau 2, adnod 12, eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist. Ac yr oedd yn ddisgrifiad o'r Effesiaid cyn iddynt ddod i gredu. Hynny yw, cyn bod rhain yn dod yn Gristnogion, ac felly o ddiffiniad o'r sefyllfa o'i cyflwr nhw, sydd yn gyflwr fwyaf trienus, yw yr oeddent heb Grist. Ac felly mae hwnna yn, nid yn gyhyddiad, ond yn ddisgrifiad brawychus, ond yn ddisgrifiad sydd yn disgrifio unrhyw un sydd yn golledig. Yn ôl gair Duw, does dim lle fan hyn i ni ddweud bod yna le i grefyddau eraill. I ni'n gosod hynny o'r neilltu o'r cychwyn. Os ych chi heb Grist, yna i chi heb gobaith. Does dim bywyd tragwyddol, does dim sicrwydd cadwyddigaeth, does dim heddwch fel byddwn ni'n gweld maes o law. Mwyn cael y gobaith hynny o'r nefoedd, mae'r rhaid bod yn eiddo yr arglwydd Iesu Grist. Fan hyn mae'n disgrifio'r rhai sydd ddim yn eiddo. Beth oedd eu cyflwr nhw cyn iddynt dod i gredu. A'r hyn sydd yn wir amdanyn nhw, eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist. Nawr, yr is-benawd gyntaf, neu'r benawd gyntaf, pa bryd gellir disgrifio person fel un sydd heb Grist? Mae hwnna'n broblem, mae'n eitha dyrys. Mae'n un sydd yn agor y drws i lawer o sefyllfaoedd. Esgusodwch fi. Mae yn agor y drws i broblemau o fewn yr eglwys. Y pryd i ni'n gallu disgrifio rhywun fel rhywun sydd yn Gristion a'i pheidio. Dyna y math o benbleth i ni yn ei gyrraedd, achos bydd ar rhai yn dweud, does dim hawl gyda ni i gwestiynu neb. A dyna lle mae'r broblem yn codi. Wrth gwrs, dydy ni ddim yn mynd allan o'n ffordd i edrych ar pobl ac i fod yn feirniadol a penderfynu ni yw'r datganiad olaf, yr un pennaf sydd yn dweud, dyw hwnna ddim yn Gristion, dyw hwnna ddim, neu mae rheina yn. Na, wrth gwrs, dydyn ni ddim yn dod o'r safle hynny. Ac eto i gyd, y caredigrwydd o'r mwyaf yw ein bod ni yn cwestiynu lle mae angen cwestiynu. Achos os oes rhywun yn golledig ac i ni fyna yn gadael i'r rhain i feddwl eu bod nhw'n gadwedig, yna mae gwaed ar ein dwylo ni. Ond yna mae gyda chi broblem arall. Mae'r rhai yn dweud, wrth gwrs, i ni yn credu mewn sofraniaeth Duw ac fe ddaw a'i bobl ato ef ei hun. A dyma lle mae'r benbleth, ac yna mae'r rhai yn mynd i'r eithafon o beidio rhybuddio neb. Ac felly, mae'r holl ysgrythyr sydd yn llawn rhybuddion yn gofyn i ni chwilio'n hunan, ac i cael y dirnadaeth yma sydd yn angenreidiol, maen nhw'n gosod hwnna o'r neilltu, ac yn pwyso ac yn camddefnyddio y ysgeidiaeth ar sofraniaeth Duw. Wrth gwrs, i ni'n credu'n llwyr yn sofraniaeth Duw, ac fe fydd yn dod â'i bobl at ef ei hun. Ond mae'r rhaid cael y gydbwysedd ysgrythurol hynny, o rybuddio pobl, cyhoeddi'r Efengyl. Mae yna rhai wedi mynd mor bell, mor galed, lle mae yna rhai hyd yn oed ddim yn credu mewn pregethu'r Efengyl. Mae'n anhygoel, ond nid yw yn wir. Hyn sydd yn dod ar tristwch mwyaf, pan yn cael falle gwahoddiad i bregethu, mae'n ambell i gapel ar hyd y wlad wedi teithio milltiroedd mewn i Loegr, a falle ddim yn nabod y bobl, ddim yn nabod yr eglwys, clywed amdanyn nhw, ac yna eglwys sydd yn efengyledd, sydd yn addoli mewn parchedig ofn, y cyfan byddwch chi'n meddwl, mae'r rhain yn iawn, ac maen nhw'n eglwys sydd yn sefyll am y pethau cywir. Ac yna yn gofyn iddyn nhw, pryd ych chi'n pregethu'r Efengyl, sut i ddod yn Gristion?
i fer bore neu'r hwyr. Ac y pa un yw'r un mwy athrawieithol. A mae'n anhygoel ar y degau pobl ddim yn gwybod sut i ateb y cwestiwn hynny. Ac yn mynd ar hyd y trywydd, mae pawb yn Gristnogion yn y capel, felly ni'n rhaid tipyn bach o'r ddau. Ac yn driennus yn meddwl beth sydd wedi digwydd, sut maen nhw'n gwybod i ddechrau fod pawb yno yn gydwedig. A sut ydyn nhw'n gwybod wrth baratoi na fydd na rhywun dod mewn i'r oedfa. Ac os yw yn cael ei ddarlledu ar y we yn y dyddiau yma, dyna chi faes genhadol lle mae yna bobl yn gallu clywed, ac eto i gyd ddim yn coedi'r Efengyl. Ac yna chi'n siarad ar rhai ac yn dweud wrthyn nhw, pan yn dod i ni eisiau chi bregethu'r Efengyl, drwyddi draw o'r cychwyn i'r diwedd, ffordd iach awdwriaeth, sut i ddod yn Gristion. Ac yna, i chi'n gweld, maen nhw'n dod ac yn cyhoeddi ac yn rhoi o'i gorau ac yn bregethu, ac efallai fydd na fymryn bach o'r Efengyl yno, a sut i ddod yn Gristion, ac yna mae'r mwyafrif yn mynd yn athrawieithol a sut mae Cristion fod i fyw. Nawr wrth gwrs mae yna le i hynny. Ond mae rhywbeth wedi digwydd lle mae'r eglwys i anghofio pregethu ffordd iach awdwriaeth a beth yw Cristion. A dim syndod felly bod gymaint yn yr eglwys ddim yn hoffi pan mae rhywun yn cwestiynu ac yn dod nôl i'r gwreiddiau, i'r sail, i'r ffynhonnell, i'r darn fwyaf pwysig. Beth yw Cristion? Dyna beth sydd wedi mynd ar goll o'r eglwysi sydd yn sefyll yn iawn. Maen nhw wedi colli'r weledigaeth ar beth yw pregethu efengylaidd o bregethu a chyhoeddi i'r digred sut mae modd iddy'n dod yn blant i Dduw. Person heb Grist. Dyna chi driennu. Gair Duw sydd fan hyn. Mae'r geiriau yma yng ngair Duw yn disgrifio yn glir. Geiriau a roddwyd i'r awdur dan ysbrydoliaeth yr ysbryd glân. Felly, rhaid i ni fynd nôl i'r cwestiwn, pa bryd gellir disgrifio person fel un sydd heb Grist? Sut ni'n gallu edrych a dirnad? Mae yna le i dirnad. A gewn ni daflu o'r neilltu mae beirniadaeth yw e. Achos mae hwnna'n un o'r pethau mwyaf hirt dwi erioed wedi clywed. Achos os na rhywun yn cwestiynu, yna mae'n dod o galon, na fyddwch chi'n deffro ac yn gydwedig ac ddim yn golledig. Dyw e ddim yn dod o feirniadaeth, mae'n dod o faich a chonsern a chariad drostyn nhw. Mae'n anhygoel faint o bobl sydd yn troi yn erbyn pregethwyr ac eglwysi sydd yn glir ar hyn ac yn dweud maen nhw'n galed. A nid caledu a caledwch yw e, concern a baich. Hona fyddwch chi'n deffro. Mae tynged tregwyddol eich enaid yn y fantol fan hyn. Felly pa bryd gellir disgrifio? Ac felly mae'n dweud fan hyn, dyma sut ni'n gallu disgrifio os oes rwy'n heb Grist. Person heb Grist, mae heb Grist pan nad oes ganddo wybodaeth y pen amdano. Na, mae hwnna'n amlwg yn diwe. Dyna'r un cychwynnol, yr un dechrau gyda'r rhai fwyaf amlwg. Yr rhai sydd erioed wedi clywed amdano. Ymhellterau'r byd. Fi'n cofio clywed blynyddoedd yn ôl, cenhadwr yn dod i siarad yn ni ac yn disgrifio'r maes cenhadol galwyd fydd o, ac roedd yn ganol rhyw goedwigoedd trofannol neu ble bynnag, ac mi roedd rhaid mynd mewn canŵ ar hyd yr afonydd llawn peryglon, beth nhw'n roed i llaw yn y dŵr bydd yna berig, heb sôn am syrthio mewn iddo fe, ac yna'n teithio degau, os nad cant o filltiroedd dwi'n credu, i fewn i'r goedwig yma. A lle nad oedd pobl erioed wedi cwrdda unrhyw un tu allan i'w llwyth hwy. Felly erioed wedi clywed am Grist. Mi roedden nhw'n gwybod bod angen addoli Duw achos y ffordd mae dyn wedi cael ei greu. Ac felly, wrth ddod o hyd i'r llwyth yma, fe ffeindio nhw bobl oedd yn addoli'r pren, addoli'r hael, y lleiad ac yn y blaen ac wedi creu diwiau hun. Wrth gwrs, mi fydda hwnna'n ddisgwyliedig yn ôl athrawiaeth Beiblaidd o'r modd i ni wedi cael ein creu. Ond yr hyn oedd yn wir, doedden nhw ddim wedi clywed am Grist. Na, mae hwnna'n wir mewn llawer i wlad. Llawer i wlad heb erioed clywed am Iesu Grist. Llawer i berson ddim yn gwybod dim. Ac os wedi clywed yr enw Iesu Grist, falle gyda'r we nawr, fod yna fwy o debygrwydd bod nhw wedi clywed yr enw, ond ddim yn gwybod dim byd amdano. Ac felly, i ni'n gallu dweud y mae nhw heb Grist. Does dim gwybodaeth o gwbl ganddynt. Yn golledig. Ond bellach gellir dweud hyn hefyd am fwyafrif yng Nghymru. Nad oes ganddynt wybodaeth am Iesu Grist. Nawr wrth gwrs, maen nhw wedi clywed am Iesu Grist achos
Mae yna ddigon o bobl yn rhegi yn defnyddio ei enw e. Mae rhai wedi cael ei magu mewn ei lwydydd, lle yr unig ffordd maen nhw wedi clywed am Iesu Grist yw'r ffaith bod ei mam a'i tad yn defnyddio ei enw e fel rheg. Ac felly, yn naturiol, o datblygiad ieithyddol, mae'r plentyn yn datblygu'r geiriau mae'n clywed i rieni'n ei defnyddio, ac felly maen nhw'n defnyddio fe wrth iddyn nhw fynd trwy'r ysgol ac yna yn tyfu fod yn oedolion, maen nhw'n defnyddio'r enw fel rheg hefyd. Ond ar wahân i hynny, efallai fydden nhw wedi clywed rhywbeth adeg y dolyg, falle bydden nhw wedi clywed am ddathliad ar geni'r baban, ac falle amser y Pasg fydden nhw wedi clywed rhywbeth fod hwn wedi marw ar y groes, ac dyna i gyd. Os oes na wybodaeth, dyna'r mwyafrif yng Nghymru. Faint o aelwydydd yng Nghymru sydd yn berchen ar Feibl heddiw? Dim llawer tybiwn ni, ac os oes yna mae e wedi mynd ar goll yn rhywle ar y silffoedd neu mewn bocs neu yn y to rhywle. Yr fath dywyllwch, mae e ferw len y didewd yn gorchuddio llygaid y mwyafrif yn y byd, ond yn sicr yn ein gwlad ni yma yng Nghymru. Yma yna anwybodaeth rhemp yn ein gwlad ni am berson yr arglwydd Iesu Grist. Dim syniad amdano fe, ddim yn gwybod fawr ddim am y Beibl, ddim yn gwybod dim am ei wirthiau fe, ddim yn gwybod dim am ei eiriau fe, am ei ddysgeidiaeth fe, ddim yn gwybod ddim yn gwybod dim am y Sabath, am gadw'r Sul, bydde mwyafrif ddim yn gwybod dim byd am hynny. Ac os oes na ryw ymwybyddiaeth o Dduw, bydde'r mwyafrif o'r farn, os oes yna Dduw, os oes yna nefoedd, yna fe fydd pawb yn mynd yno. Ond yna, wrth gwrs, chi'n cael chydig bach o broblem wedyn ni, achos maen nhw wedi dod rhywsut i'r ddysgeidiaeth fe fydd pawb yn mynd i'r nefoedd, achos maen nhw wedi penderfynu bod nhw wedi clywed rhywle, wel, os oes na Dduw, fe fydd rhaid i fod yn mynd i faddau neu derbyn pawb. Ac felly, maen nhw'n dod i'r safbwynt yna, ond yna, byddwch chi'n gofyn iddyn nhw beth am Hitler. Wel, wrth gwrs maen nhw'n dweud fydd ddim yn mynd i'r nefoedd, fydd rhaid bod yna le arbennig iddo fe, ac felly fe fydd y ddysgeidiaeth o Uffern yn dod yn dderbyniol ar gyfer pobl fel Hitler. A pobl sydd yn lofruddion ac yn camdrin pobl. Reina, wrth gwrs bydden nhw'n dweud bydde'r reina o'r neilltu draw fyna, a does dim gobeith iddyn reina, fydd na farn iddyn nhw, bod nhw ddim yn licio'r ddysgeidiaeth ar farn. Ond fe fydden nhw'n fodlon derbyn o fe gewn ni yn ein dysgeidiaeth cyfleus ni, barn i'r rhai fwyaf erchill yna, ond i bawb arall, y rai wrth gwrs i ni'n syrthio o dro i dro, ac i ni'n dweud ambell i beth na ddylen ni, ond ar y cyfan i ni'n trial ein gorau ni, ac felly fe fydd pawb yn mynd i'r nefoedd. Credant hyn, nad oes gwahaniaeth os yw unigolyn yn credu mewn Duw a peidio. Does dim ots sut i ni'n byw. Dyna fe fydd y mwyafrif yn ei gredu heddi tybiwn ni yn y byd ac yn ein gwlad ni hefyd. Ond mae gair Duw yn datgan yn eglur yn Ioan 17:3. A hyn yw'r bywyd tragwyddol, iddynt adnabod di yr unig wir Dduw a'r hwn anfonais ti Iesu Grist. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Does dim lle i ddadle. Mae'n problem fawr gyda chi os ych chi'n dewis o dethol eich adnodau yn y Beibl. Mae'n broblem anferth gyda chi, achos ych chi mewn trebeini anhygol. Ych chi mewn sefyllfa, os ych chi ddim yn credu un o'r adnodau yng Nghaerdydd, a chi ddim yn hoffi fe, ac yn edrych ar yr athrawiaethau, achos mae'r athrawiaeth hynny yn rhedeg trwy'r holl ysgrythur. Os ych chi ddim yn hoffi fe, beth yw'r sefyllfa chi ynddi, mae rhaid i chi greu crefydd o'r newydd, ar sail eich gallu chi a'ch awdurdod chi. Neu mae rhaid i chi gredu rhyw ddyn arall sydd yn creu rhyw grefydd ei hun, a mae rhaid i chi obeithio bod nhw'n iawn. Croesi bysedd, cyffwrdd pren, dyna beth fi rhaid i chi wneud, dyna chi obaith anhygol o wan. Ond beth i ni'n datgan, y mae Duw yn dweud yn ei air, a hyn yw'r bywyd tragwyddol. Os ych chi am fywyd tragwyddol, iddynt dy adnabod di yr unig wir Dduw, a'r hwn anfonais ti Iesu Grist. Rhaid credu yn y Drindod, rhaid credu yn Niw, rhaid credu ei fod yn datguddio hun ac credu yn ei fab yr hwn anfonodd atom ni. Beth ni'n gweld felly yw pwysigrwydd adnabod Iesu Grist
Ac felly gwelir hyn a ddigwyddir i'r sawl nad ydynt yn ei adnabod. Grandewch 2 Thessaloniaid 1:8 a thân fflamllyd gan roddi dial i'r sawl nid adweinant ddiw ac nid ydynt yn ei fyddhau efengyl ein harglwydd Iesu Grist fe fydd na farn. O, mae'n anodd yn diwedd. Dwi ddim yn hawdd cyhoeddi'r pethau yma. Dwi ddim yn rhywbeth sydd yn dod â rhyw bleser achos mae'n rhywbeth sydd yn ddwys, mae'n ddifrifol, mae'n erchyll. Mae'n codi dychryn, ond mae'n air Duw. Mae yno, mae mor bwysig. Ac os ni'n cael trafferth yn hyn, beth ni ddim wedi deall yw difrifoldeb pechod, difrifoldeb gwrthod Crist, difrifoldeb gwrthod yr Efengyl, a mynnu dilyn eich ffordd eich hunan, a byw yn ôl eich chwantau eich hunan. Mae'n ddifrifol, mae troi cefn ar Grist, yw'r pechod o'r mwyaf. Gallwn hefyd dweud I sicrwydd, yr hyn o llaw na Duw, mae'n gyfiawn ac yn deg. Does dim byd yn yr athrawiaethau sydd yn disgrifio Duw sydd yn anghyfiawn nac yn anheg. Mae'n gyfiawn ac yn deg ym mhob un o'i weithredoedd. Wel, isbenod arall. Disgrifiad o rywun sydd heb gris. Person sydd heb gris, pan nad oes ganddo ffydd yn y galon, ynddo fel ei weredwr. Yn yr arglwydd Iesu Grist fel ei weredwr. Gellir gwybod am Grist, I ni'n mynd cam ymhellach nawr yn dydyn ni. Mae'n amlwg yr rhai sydd heb wybodaeth pen am Grist, maent yn golledig, achos mae rhaid cael Crist, mae rhaid gwybod pwy yw mae rhaid gwybod be mae wedi wneud, trostwch chi. Felly mae rhaid cael gwybodaeth, ac felly pwysigrwydd pregethu gair Duw. Ond hefyd, I ni'n gweld, mae rhaid bod nid yn unig y wybodaeth pen, ond mae'r rhaid cael rhywbeth mwy. Llawer mwy na hynny. Gellir gwybod am Grist yn y pen. Hyd yn oed berchen ar lawer o wybodaeth am Grist. Felly beth mae'n dweud fan hyn? Fe ellir bod yn rhywun sydd falle wedi mynd i'r ysgol ac wedi dysgu gwersi addysg grefyddol ac wedi gwneud tygau ac wedi gwneud lefel A, wedi mynd i'r brifysgol ac wedi astudio astudiaethau Beiblaidd ac wedi gwybod llawer, os ydyn nhw wedi gwneud llawer yn y Beibl, siwr o fod bydd yna ganran ohono fe yn un Beiblaidd, ac yna mi fydden nhw'n gwybod llawer am Iesu Grist. Ac gadewch I ni ychwanegu at hynny, falle bod nhw'n gwneud doethuriaeth yn y peth hefyd, ac yna mynd yn ddarlithwyr ar grefydd neu ar ddiwinyddiaeth. Neu gadewch I ni fynd yn cam yn ychwanegol at hynny, maen nhw hefyd yn mynd I gapel, a maen nhw'n mynd I gapel Cristnogol, a maen nhw'n gwybod popeth am Iesu Grist, maen nhw'n gwybod y straeon I gyd, maen nhw'n gwybod yr holl wirthiau, maen nhw'n gwybod y bregeth ar y mynydd, maen nhw'n gwybod hyd yn oed y cyfeiriad at y proffwydoliaethau a gafodd I ddweud, a maen nhw'n gwybod hwnna I gyd yn y pen. A gadewch I ni fynd am y cam ymhellach, maen nhw'n dadlen ffyrnig dros y pethau yma. Ond beth I ni'n deall yw hyn, gellir cael y wybodaeth yn y pen, ond y diffyg ffydd I ymddiried eich enaid ynddo. Dydych chi ddim wedi ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n bosib I fynd trwy'r mosiwn, I fynychu capel, I gredu yn y pen, hyd yn oed weithio drosto fe. Gai ddweud hyn hefyd, mae yna rhai wedi rhoi I bywyd I wasanaethu Crist a fynd yn dramor I wledydd caled iawn, peryglus, ac wedi gwasanaethu yn y ffordd hynny, ac yn mynd ac yn dweud ei fod nhw'n gynhadon dros Crist. Nawr wrth gwrs yn aml iawn mi fydde'r rheini wneud lot o bethau I helpu pobl yn y gwledydd hynny. Ac wrth gwrs mae yna rhywbeth clodwyw am hynny, bod nhw'n mynd a helpu tlodion, ac falle bod nhw yn arbenigo mewn rhywbeth yn y byd meddygol ac yn gallu helpu y rhai sydd yn dioddef, rhoi meddyginiaeth iddyn nhw ac yn gallu I gwella nhw. Ac felly maen nhw'n helpu falle adeiladwyr yn adeiladu cytrefi iddyn nhw. Ac maen nhw'n rhoi bywyd llwyr yn y maes cenhadol, falle bod nhw'n cynnal oedfa ar y sil, ond maen nhw'n weithgar iawn yn gymdeithasol felly, ac yn helpu'r pobl yma sydd yn dioddef. Ac y mae hynny, wrth gwrs, yn rhywbeth clodwyw ac yn rhywbeth da, ond dyw e ddim yn ffydd Gristnogol. A mae'n bosib i'r rhai hynny I beidio bod yn Gristnogion. Lle chi ddychmygu nawr rhai sydd yn gwrando ar hwn. Ac yn dweud, mae hwnna'n erchyll.
Mae hwnna'n ofnadw i grybwyll bod rhywun sydd wedi mynd i gapel trwy bywyd nhw ac wedi dweud i bod nhw'n credu'r holl bethau yma ac yn rhoi i bywyd i fyny'r maes cenhadol. Lot o bobl ifanc yn licio wneud hyn yn dydyn nhw. Yn tyfu fyny, falle yn cael ambell i gyfnod o wrthryfela, ond yna wedi gwneud rhyw benderfyniad ac yna eisiau cael blwyddyn allan ac mynd allan a profi'r byd ac falle mynd i ryw wlad, felly maen nhw'n gallu helpu ac mynd i ryw faes cenhadol hefyd ac maen nhw'n teimlo'n dod nôl. A mae llawer yn edrych ar nhw fel beth, mae'r rhain yn sicr yn Gristnogion. Maen nhw'n bobl ifanc, wedi rhoi i'w brwdfrydedd, wedi mynd allan ac wedi helpu, ac dyna i chi rhywbeth clodwiw. Ac wrth gwrs, ar un lefel, mae'n glodwiw. Ond nid ffydd Gristnogol yw e. Dydy ffaith bod person ifanc wedi rhoi blwyddyn 2-3 mlynedd i'r pethau hynny, ac yn dweud i bod nhw'n mynd i ryw faes cenhadol Cristnogol Efengyl hyd yn oed. Dyw hwnna ddim yn brawf ei bod nhw'n Gristnogion. Achos os nad oes na wyrth wedi digwydd yn yr enaid, os nad yw'r enaid yn llwyr ymddiried yng Nghrist, ond nid oes na beryg fod rhain yn ymddiried yn ei gweithredoedd. Edrychwch, mi rydw i'n Gristion. Pam dwi'n Gristion? Wel, edrychwch, dwi wedi mynd i'r capel, dwi wedi helpu da'r pobl ifanc, dwi yn gwneud lot o bethau, o ddiwrnod i ddiwrnod, o sil i sil, o cwr pobl ifanc i cwr pobl ifanc, ac yna es i'r maes cenhadol am flwyddyn neu ddwy. Ac fe nes i fod yn hunan a berthol wrth i fi fynd. Fe nes i ddioddau tipyn bach, o'n i allan o boced hyd yn oed, a dwi wedi dod nôl, a dwi'n mynd rownd y capeli yn rhoi sgyrsiau iddyn nhw ac yn rhoi darlith iddyn nhw am fy mhrofiadau fi. Mae pawb yn meddwl, os fi oedd na Gristion, dyna Gristion i chi, dim cwestiwn am y peth. Ac eto beth i ni'n dweud yw, hyd yn hyn, dydyn ni ddim wedi gweld dim sail ei bod nhw'n gallu galw hunan yn Gristnogion yn ôl y Beibl. Rhaid bod yr enaid yn pwyso ar Grist ac ar Grist yn unig. Rhaid bod gwyrth wedi digwydd yn yr enaid a fod na greadur newydd wedi greu. Nawr bod na sancteiddrwydd i weld. Dyna beth i ni'n sôn amdano. Felly mae'r rhai wrth gwrs i ni'n dweud sydd heb Grist, heb unrhyw wybodaeth ohono fe. I ni'n gwybod mae nhw heb Grist ac felly heb gobaith o fywyd tragweddol. Ond mae yna rhai hefyd sydd ag wybodaeth pen ond sydd heb ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae ganddyn nhw ffydd o gred, maen nhw'n credu, ond credu yn y pen yw hynny. Gall unrhyw un, mae Satan yn gallu gwneud hynny. Mae Satan yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, ond does ganddo fe ddim ffydd achubol. Mae'n golledig. Ac felly nid cred y pen i ni'n sôn amdano. Mae rhaid bod yna wyrth wedi digwydd ar hodd o ffydd achubol. Yn yr enaid nawr ych chi'n pwyso'n llwyr ar Grist, nid ar eich gweithredoedd, nid ar eich hunan aberth chi. Ioan 3:36. Yr hwn sydd yn credu yn y mab y mae ganddo fywyd tragweddol. A'r hwn sydd heb credu'r mab, ni wel fywyd, either mae digofaint Duw an aros arno ef. Nawr, isbenawd arall yn yr rhan yma yw person sydd heb Grist yw pan ni ellir gweld gwaith yr ysbryd glân yn ei fywyd. Nawr, allwn ni fynd, mae'n rhesymegol yn diwe. Rhai sydd heb wybodaeth o Grist o gwbl, heb Grist, yn golledig. Mae yna rhai sydd â llawer o wybodaeth am Grist, ond sydd heb ffydd achubol. Dydyn nhw ddim yn pwyso arno ef, maen nhw dal i ymddiried yn ei gweithredoedd pwy ydyn nhw ar ei crefydd. Ond nawr i ni'n mynd cam ymhellach. Mae rhai sydd heb Grist yn gallu cael ei disgrifio yw rhai ni ellir gweld gwaith yr ysbryd glân yn ei bywydau nhw. Dywed Iesu'r ail. Mae'n cyfeirio ni lyfr at filiynau o broffeswyr yn ei gyfnod, na wyddant ddim am wir droedigaeth mewnol y galon. Roedd na filiynau, oedd yn dweud, roedd na lawer o bobl yn yr eglwys pryd hynny, oedd yn dod i'r eglwys yn ffyddlon, roedden nhw'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, yn y pen, yn gwybod am Grist, yn credu yn y pen, ond doedd dim gwir ffydd achubol, ond sut o'n i'n gwybod hynny oedd hyn, doedd dim prawf o waith yr ysbryd glân yn ei bywydau nhw.
Felly gai ofyn y cwestiwn yma i chi sydd yn gwrando heddiw, a oes prawf o waith yr ysbryd glân yn eich enaid chi? I chi eisiau edrych nôl i weld beth yw eich proffes chi? Ydych chi nawr yn gwybod am Grist? Ydych chi'n pwyso ar Grist? A yw eich proffes chi, mae Iesu Grist yw popeth, mae fe rhoddodd yr hodd o ffydd i chi gredu ac ymddiried eich enaid tragwyddol yn ei ddwylo ef? Ond yna rhaid gweld, a oes yna ffrwyth edifeirwch, a oes yna ffrwyth gwaith yr ysbryd glân yn eich bywyd chi. Ar beth y gosodwch eich serchiadau chi? Beth sydd yn sefyll allan wrth edrych ar eich ffyrdd? Nawr wrth gwrs, ni nawr yn dweud, ni wedi dweud sawl gwaith, nid o weithredoedd, mae neb yn cael ei achub rhag i chi ymffrostio. Ffydd a rhodd yw honno. Darllenwch y benod eto, Efengyl 2. Ni'n gwybod hynny. Ond hefyd, i ni wedi cael ein creu i weithredoedd da. A'r eiliad i ni'n dod i gredu, nawr mae gweithredoedd da yn dod yn bwysig. Yn gyntaf, mae'n brawf i ni o bod ni wedi gwir dod i gredu. Nawr i ni'n gallu gweld y gweithredoedd yn y Cristion. Ond hefyd, nawr i chi'n gallu byw i'r pwrpas o'ch creuwyd chi i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac felly mae gweithredoedd mor bwysig. Ond maen nhw'n bwysig yn y cyd-destun cywir. Nid yn y cyd-destun o achubiaeth, ond yn y cyd-destun o'r bywyd Cristnogol. Ac felly, mae'n rhaid gofyn y cwestiwn, beth sydd yn sefyll allan wrth i rywun edrych ar ein bywydau ni, ar ein ffyrdd ni, ar ein tueddiadau ni, ar ein pleserau ni? Gan amla, hyn sydd yn wir am rai sydd yn y categori yma, ni wyddan dim am waith adnewyddol yr ysbryd glân yn ei bywydau. Hynny yw, dydyn nhw ddim yn adnabod Iesu Grist. Ac felly, dydy gwaith yr ysbryd glân ddim i'w weld. Mae llawer yng nghyfnod Iesu'r ail, fel ni heddiw, yn gweld hyn yn rhywbeth eithafol, yn gul, yn galed ein bod yn gosod disgwyliadau rhy uchel ar broffes. Ac yn dweud, nid felly i ni'n dehongli gair Duw. Nid felly ni'n dehongli addoliad. I ni'n addoli mewn ffordd llawer mwy modern yn yr oes yma. I ni'n addoli ac yn derbyn gair Duw, i ni eisiau addasu fe. Mae'r geiriau braidd yn hen ffasiwn, maen nhw'n golygu rhywbeth gwahanol yn yr oes honno. Gallen nhw ddim golygu hynny, felly ni'n cyfieithu nhw mewn ffordd gwbl wahanol mwyn siwtio'n crefydd a'n bywydau pechadurus. Dyna sydd wrth wraidd y broblem pan mae pobl yn gwneud cyfeithiadau yma sydd ddim ar sail yr un gwreiddiol. Yw, maen nhw'n newid pethau oherwydd bod nhw eisiau rhyw grefydd sydd yn mynd i siwtio i bywydau llawn chwant ac hunanoldeb. Ond maen nhw'n ei lliwio fe mor bert yn grefyddol. Mae'n driennus ond yw e. Os nad oes na brawf bod gwaith yr ysbryd glân ar eich bywydau chi, bod yna ymwahaniad o'r byd. Os nad oes hynny i weld, yna mae yna rhywbeth mawr o'i le, mae rhaid i fynd nôl y camau, efallai bod chi yn y categori bod chi'n credu yn Iesu Grist, ond nid ffydd a chibol yw e, achos dyw'r wyrth ddim wedi digwydd. Ioan 3, adnod 3. Iesu atebodd ac yddywedodd wrtho, yn wir medda fi ti, o ddieithr geni dyn drachem, ni ddichon e fe weled teyrnas Duw. Rhaid cael yr enedigedd yma o ddifri, yr ail enedigedd yma. Gwyrth i ni'n sôn amdano. Nid chi'n dewis Iesu Grist, nid chi'n dod i oedfa yn cael eich symud tipyn bach yn penderfynu o fe na i gredu nawr a fe driau fe am gyfnod. Na, mae mwy na hynny. Nid cael eich magu a tyfu lan ac yn naturiol i chi'n cario ymlaen ar hyd y trywydd yma. Na, rhaid bod na wyrth eich geni chi drachem. Matthew 18 adnod 3. Ac a ddywedodd yn wir y dyweda fi chwi, o ddieithr eich troi chwi. Ach, gwneithir fel plant bychain, nid ewch chwi ddim i mewn i deyrnas nefoedd. Rhaid bod na wyrth, bod chi'n cael eich troi, sut chi'n cael eich troi, gwaith yr ysbryd glân. Ach, bod chi'n dod fel plant bychain unwaith eto. Dyna beth yw'r wyrth i ni'n sôn amdano. 1 Ioan 2 adnod 6, yr hwn a ddywed ei fod yn aros ynddo ef a ddylai yntai felly rhodio, megis yr hodiodd ef. I ni fod i rodio fel ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n naturiol, dyna be fydd yr awydd, fe fydd y gogwydd nawr i wneud hyn.
Ond dyna un prawf ein bod ni. Does dim rhaid dadle gyda rhaid. Os ych chi'n gofod dadle gyda rhywun i beidio mynd i ambell i le, i beidio cymryd ambell i beth, os oes rhaid perswadio rhywun i ddod i'r capel a ddod i'r cwrdde ac i wrando'r neges a pregaeth am Iesu Grist, yna mae rhywbeth mawr o'i le. Mae'n rhyfedd ond yw e. Beth yw canran y bobl sydd yn proffesu, sydd ddim yn ffyddlon i'r cwrdde gweddi, cwrdde pobl ifanc, i'r oedfaon i gyd ar y sil. Mae 2 oedfa, 3 oedfa, mae hwnna dros ben llestri. Mae rhaid i ni cael amser i eistedd lawr y gwylio teledu. Dyna be fydd nhw'n dweud. Mae yna rhywbeth o'i le, ond oes. Rhywbeth mawr o'i le. Rhufeiniad 8:9. Ac od oes neb heb ysbryd Crist ganddo, nid yw hwnnw yn eiddo ef. Os na allwn ni weld yr ysbryd, yr arglwydd Iesu Grist yno, yna dydyn ni ddim yn eiddo ef. Dyna gair Duw. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddweud. Nawr, os oes ganddoch chi broblem â hynny, mae rhaid i chi i gyfaddef bod chi ddim yn credu'r Beibl. Dyma beth mae gair Duw yn ei ddweud. Mae yna gymaint heb unrhyw wybodaeth o'r arglwydd Iesu Grist. Ddim yn gwybod amdano nac yn ei adnabod, ac felly ni'n gwybod ei bod nhw'n golledig. Bod dyn yn ei anwybodaeth, ond hefyd i ni'n gweld fan hyn. Mae dyn nid yn unig yn ei anwybodaeth, ond yn ei hunan gyfiawnder, yn llawn gweithredoedd, dyna'r hybydd mae Rhael yn ei roed, yn llawn gweithredoedd awnant, yn cymryd bod hwnna'n ddigonol, fe ddont yw canlyniadau hunan, bod hwn yn ddigon. Ond beth i ni'n dysgu fan hyn yw bod nhw heb Grist, bod nhw'n golledig. Mae dyn yn aniwiol, ond nid yw hynny'n wir. Mae'r oes i ni'n byw yn ddi mor aniwiol, byw yn anwybyddu popeth am Dduw, am y groes a'i air, yn gweithredoedd yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni'n gweld bod nhw'n anwybyddu'r cyfan, yn anwybyddu ei ddydd. Ond i ni'n gweld hynny yn hefyd yn dydyn ni yn yr eglwys. Sawl capel sydd yna, hyd yn oed Efengyledd bellach, i ni'n gwybod bod y gweddill, yr rhai sydd ddim yn honni fod yn Efengyledd wedi hen anghofio am y pethau yma. Ond hyd yn oed yn yr rhai sydd yn credu yr Efengyl yn ôl pob sôn. Yr hyn byddwn ni'n ei weld yw hyn, yw'r sabath ddim yn golygu dim byd iddyn nhw. Fe wnewn nhw unrhyw beth ar y sabath. Fe fydd e fel unrhyw ddiwrnod arall. Byddwn nhw'n eistedd lawr ac yn wneud eu gwaith efallai. Efallai bydden nhw'n wneud y garddio ar y sabath. Efallai bydden nhw'n mynd a gwylio teledu a gwylio ffilmiau nhw ar y sabath. Efallai bydden nhw'n cadw'r holl rhaglenni maen hoffi ar y teclyn bach ac yn ei gadw ac yn gwylio fe ac yn dal i fyny ar y sabath. Ac yn dal am mynd i capel, dal i honni fod yn Gristnogion. Mynd ar wyliau ac os nad oes na oedfa, dim ots ni ar yn gwyliau ar y sabath. Dim ots teithio ar y sabath, dod nôl o wyliau a colli'r oedfa'n ac yn meddwl dim ots am hynny. Faint sydd felly? Byddwn ni'n tybio dweud, nawr wrth gwrs dy'r ystadegau ddim i gyd gyda ni, dyn nhw ddim yna ar gael yn llawn, ond o'r hyn i ni'n ei brofi ac yn ei dystio ac yn ei weld, mae yna lawer iawn felly. Mae'n druenus. Rhael yn dweud eto, mae'n cydnabod fod pobl yn gweld geiriau fel yma, fel i ni yn ei ddweud, yn galed. Yn anodd, falle'n bigog, yn sicr yn eithafol. Ac yr oedd Rhael yn gwynebu'r un fath o erledigaeth ymhlith proffeswyr. Mi fydda yna lawer yn ei oes ef doedd ddim yn hoffi J.C. Rhael. Ac yn ei gyhyddo fe bob math o bethau, hyd yn oed yn ei gyhyddo fe pethau ac yn neud celwydd i fyny amdano fe siŵr o fod, achos tybio ni fydd pobl crefyddol ddim yn licio hyn. Achos mae'n ei pigo nhw, ac felly maen nhw'n ffeindio bai, ac dyna beth i ni'n ffeindio. Mi fydden nhw'n ffeindio bai, mi fydden nhw'n ffeindio rhywbeth am y person, dyn nhw'n licio ni, dyn nhw'n ddim yn licio ffordd i chi'n siarad, falle'n gallu cofio ar ryw achlysur, dwi'n cofio siarad, allan ni dychmygu rhai'n dweud, dwi'n cofio fe yn y coleg, a fe ddwedodd e hyn, ac doedd e ddim yn neis am ffordd ddwedodd e, a dwi ddim eisiau dim byd i wneud ag e. Ac felly rhyw ragfan, a'r hyn sy'n tu ôl i'r pethau, falle bod na le, falle bod ni wedi dweud rhywbeth yn y ffordd na ddylsyn ni. Ond maen nhw wedi dod i'r casgliad fod yr ysgrythyr yn anghywir a dyn nhw ddim yn licio'r athrawiaeth. Maen nhw'n ffeindio rhyw fai trwy'r amser ar y pregethwr, y llais yr uchel, y llais rhy dawel, y bregedd yr rhy hir, y bregedd yr rhy fer, unrhyw beth. Ond yr hyn sydd oedd rhaidd y broblem yw falle nid yn unig bod nhw ddim yn licio'r person a bod nhw'n gallu ffeindio rhywbeth, nhw'n gallu beirniadio fe, ond dyn nhw ddim yn licio'r neges. Maen nhw'n dweud bod e'r rhy bigog,
bod e rhy galed, bod e rhy gul, bod e dros ben llestri. Bod nhw'n dweud, fydd y bobl ddim yn dod ato ni, ddim yn troi at Grist pan i chi'n siarad fel na. Wel, beth i ni wedi gweld, i ni wedi profi ond o fe, bod addoliad ysgafn. Beth mae e wedi wneud? Mae e wedi dinistio'r eglwys. Beth mae'r eglwys ryddfrydol wedi wneud? Yr rhai sy'n gwadu'r gwerthiau, sydd ddim yn credu dim byd. Beth maen nhw wedi wneud? Maen nhw wedi gwaghau'r eglwys. Beth mae'r bobl yna sydd yn dweud mae nid gwirthor Iesu'n cerdded ar y dŵr ac yn bwydo'r 5,000. Mae nid gwirthodd e, mae'n rhyw wers ar fod yn garedig i bobl ar rhannu yw e. Beth mae'r rheini wedi wneud? Allen ni ddweud hyn, maen nhw wedi gwaghau'r eglwys. Beth yw'r pwrpas mynd i gapel a gwrando ar bregeth pan mae rhywun yn dweud mae dim ond moesau yw e. Achos nid efengyl yw na, fe gewch chi glywed hwnna unrhyw le. Mae'r rheini wedi gwaghau'r eglwys, mae'r addoliad ysgafn, maen nhw wedi trio ers 30, 40 o flynyddoedd i wneud y ffydd Gristnogol yn ysgafn ac yn fydol, a maen nhw wedi distriwio'r eglwys. A be mae'r lleill wedi wneud, yr rhai sy'n wneud y mor eithafol, ac wedi dweud bod rhaid i ni bron bod yn mynaich a lleianod, a be mae'r rheini wedi wneud? Maen nhw wedi gwthio'r ysbryd glân allan, ac maen nhw wedi dweud mae crefydd fel hyn yw e, a rhaid bod fel hyn a'r llall, a mae yna rhyw falchder anhygoel yn hynny, ac wrth gwthio'r ysbryd glân mas, be maen nhw wedi wneud? Maen nhw wedi dinistio'r eglwys. Ac o ganlyniad i hyn i gyd, beth i ni wedi gweld? Mae'r eglwys ar fi'n diflannu o'r wlad. Ac oedd rhael siwr o fod yn torri galon yn dweud hyn. Fod rhai yn dweud bod y geiriau ni'n dweud nawr yn galed ac yn bigog ac yn anodd ac yn eithafol. Ond rhael ymlaen a fe ddwedodd hyn. Ond gair Duw ydyw. Y gwirionedd wedi ei ddatguddio yng ngair Duw i ni'n cyhoeddi beth sydd yng ngair Duw. Ac os mai dyma yw y gair Duw, os mai dyma yw y gwirionedd ac i ni'n credu tawe, oni ddylsem ei gyhoeddi, a hynny mor eglur ac mor blaen ac y gallwn ni. Mor anodd yw e, ac efallai bydd yn golygu byddwn ni'n rhodio llwybr unig, a na fydd pobl eisiau ymwneud â ni wedi profi hynny yn dofe. I ni'n gallu gweld hynny o'r gynhadledd haf. Faint sydd yn dod i'r gynhadledd haf? Faint sydd yn uniaethu gyda eglwys sydd yn cyhoeddi gair Duw? Ac i ni'n gweld niferoedd fach iawn. Yna hyd yn oed yr ochr Saesneg, i ni'n gweld faint o bobl sydd yn dod i oedfa sydd yn cyhoeddi'r gair fel hyn ac yn dweud mae ymwahaniad o'r byd sydd ei hangen a gwir achubiaeth. Faint sydd yn dod fyna pan ni'n meddwl bod yr holl fyd yn gallu dod i oedfa Saesneg, niferoedd bach iawn. Ac yna ni'n dod i'r oedfa Gymraeg. Faint sydd yna? Faint sydd yn dod? Faint fydd yn dod? Petai ni'n gallu dod i'r oedfa? Faint fydde eisiau dod i'w wrando ac i gymdeithasu ar y saith? A nifer fach yw e. Ac yn gweddi ni, ddiw graslon, na fydd ysbryd i'n dod lawr, ac y byddwn ni'n cael gweld gwahaniaeth nawr. Y byddwn ni'n gweld bydd na newyni a sychedu am gyfiawnder ac am gwir grefydd. Ac y byddwn ni'n gweld nid y niferoedd yn cynyddu mwyn niferoedd. I ni wedi cael bywyd yn dofe a gweld niferoedd bach, felly ni'n gwybod beth yw ei cael niferoedd bach. Ond i weld y niferoedd yn cynyddu pam mwyn i'r Iesu cael ei glodfori. Mi eisiau sefyll dros y gwir, dros gair Duw. Gair Duw yw hwn, nid rhywun sydd yn dewis adnodau ac yn dweud, wel, fel hyn i ni ddehongli fe. Does dim ffordd arall i ddehongli fe. Gair Duw sydd fan hyn. Mae yn blwmp ac yn blaen a fe ddywed J.C. Ryle yn ei gyfnod bod pobl yn dweud mae anodd ac eithafol a pigog oedd y geiriau. Mae yn dweud dyma yw gair Duw ac os gair Duw yw e, mae cyfrifoldeb arno ni i'w gyhoeddi fe. Ni allwn ni fod yn dawel. Pam? Neu fe fydd gwaed y neidiau ar ein dwylo. Dyna'r peryg. Mae'n rhaid i ni gyhoeddi gair Duw. Wel, gadewch i ni mynd ymlaen. Isbenawd arall, cyflwr yr rhai sydd heb Grist. Dyna chi gyflwr. Mae J.C. Ryle nawr yn disgrifio, mae wedi disgrifio pwy yw yr rhai sydd heb Grist. Nawr mae'n mynd i ddisgrifio beth yw eu cyflwr nhw.
Oedd e'n dweud, oedd llawer siwr o fod yn dweud pa wahaniaeth sydd os ydym ni heb Grist. Os na ddiw, yna gewn ni obeithio i fod yn drigarog ac y bydd pawb yn mynd i'r nefoedd. Ond nid felly yw be mae'n dweud yw cyflwr y rhai sydd heb Grist yn gyntaf yw i fod heb ddiw. Rhaid cael cyfryngwr i beri'n bod yn gallu dod i bresenoldeb Duw, i siarad ag ef, i ymwneud ag ef. Dyna be mae'r Beibl yn dysgu. Mwyn cael ein adnewyddu i berthynas a'n Duw, rhaid cael cyfryngwr i ni ddim yn gallu wneud ar ein pen ein hun. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddweud. A dim ond Iesu Grist sydd yn gallu bod yn gyfryngwr. Ioan 14:6. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Does dim crefydd arall, does dim ffordd arall, hynny trwy Grist. Rhaid cael cyfryngwr. Ac os ydych chi heb Grist, yna chi heb Dduw. Yna mae'n mynd ymlaen. Os ydych chi heb Grist, mae hynny fod heb heddwch. Fe fydd yr rhai sydd heb Grist, heb Dduw, bod nhw'n dilyn rhyw fath o Dduw, ond maen nhw heb y gwir Dduw, ond hefyd, os maen nhw heb Grist, does dim heddwch ganddynt. Mae gan pob dyn gydwybod, ac ni fydd yn gwbl hapus tan yw gydwybod gael ei fodloni. Ni'n gwybod hynny, ni'n gweld hynny o ddydd i ddydd. Mae pobl eisiau bod yn hapus. Ond yr hyn i ni'n ei weld yw maen nhw'n chwilio am hapusrwydd, ond maen nhw'n cael yn y llefydd anghywir. Mae'n rhoi hapusrwydd tymhorol iddyn nhw. Mae llawer gellir dweud yn y byd yn weddol hapus gan fod y cydwybod yn hanner marw. Mae'n gysglyd, dyw e ddim wedi cael ei ddeffro. Mae llygredd pechod wedi peri hyn. Ac felly maen nhw'n byw i'r eiliad. Maen nhw'n boddi yr cydwybod sydd ganddynt gyda pleserau. Dyna beth mae'r byd yn ei wneud. Ond dyma lle mae'r broblem. Pam mae'r cydwybod yn dechrau deffro? Pam maen nhw'n dechrau meddwl? Ac efallai pan maen nhw'n dechrau meddwl am bechodau'r gorffernol, a ar farn i ddod. A fe felly bod angen rhywbeth neu rhywun i'w helpu. Falle maen nhw'n gweld na ellir lleddfu'r cydwybod ar ei pen ei hun, nad yw pleserau yn ei wneud e. A maen nhw'n darganfod, dyw ddim hyd yn oed darllen y Beibl yn dod â heddwch iddynt. Falle bod rhai wedi trial wneud hynny, bod y cydwybod trwy waith yr ysbryd glân, mae'r Cristion yn gallu tystio hyn, y cydwybod yn cael ei bigo, cael ei ddeffro. Ac nawr maen nhw'n trial lleddfu'r cydwybod ac yn darllen y Beibl. Ac mor dda, fyddwn ni'n dweud wrthoch chi i ddarllen y Beibl, ond dyw e ddim yn mynd i leddfu'r cydwybod chi ynddo'i hun. Mae rhai'n meddwl, fe ai gapel, ac mae hwnna'n beth da, wrth gwrs i fod e. Ond maen nhw'n ffeindio dyw mynychu capel ddim yn lleddfu'r cydwybod. Ac falle ambell waith yn neud yn waith. A maen nhw'n meddwl, na i weddio fwy, fe na i cymryd y cymyn. Fe na i fod yn hunan abertho, fel dwedes i gyda, fydd na rai pobl ifanc yn meddwl, os ai faes cenhadol am flwyddyn, a fe na i rhyw waith cymdeithasol, fe fydd hwnna'n neud i fi deimlo'n well. Ac os yn sicr os maen nhw'n efengylaeth, yna fyddai siŵr o fod yn cael fy marn i fod yn Gristion felly, a maen nhw'n pwyso ar hynny. Ond os ydyn nhw'n onest, fydden nhw'n dweud, dyw e ddim yn dod â heddwch. Does dim heddwch yno. Mae'r pethau yma, dyn nhw byth wedi lleddfu cydwybod. Ac eto maen nhw dal i ddeheu am heddwch. Ond beth ni'n dysgu yng Nghaer Duw, dim ond un peth gall sicrhau heddwch cydwybod. A hynny yw gwaed Iesu Grist. Dyna'r unig ateb. Dyw crefydd ddim yn ei wneud e. Dydy mynychu capel yn ffyddlon ddim yn ei wneud e. Dydy darllen y Beibl, allech chi darllen e 1000 o weithiau. A fyddwch chi'n arbenigwr. Ond wneith y darllen ynddo'i hun ddim dod â heddwch. Dim ond gwaed Crist sydd yn mynd i beri hynny. I weld ac i ddeall marwolaeth Crist a'i fod yn daliad i glirio'n dyled ni i Dduw. Dyna lle sy'n rhaid dod at droed y groes, rhaid dod yn waglaw, rhaid dod a sylweddoli. Mae'r unig gobaith sydd gen i yw Crist, a'r Crist sydd wedi marw, oherwydd bod e wedi marw, oherwydd ymhechodau i, fod y tad yn cosbi Crist yn fy llefi. Mae'n bersonol, mae'n rhyw brofiad personol. Dwi'n dod at droed y groes a mae'r gwaed yn llifo.
Mae'r ffynon wedi agor, a dwi'n cael fy ngolchi'n wynach na'r eira, a dwi'n dod, dwi'n ffaith fy mod i'n dod at droed y groes, dwi yno, nid ar sail unrhyw weithredoedd da, nid ar sail unrhyw gemdir sydd gen i, nid ar ffaith fy mod i'n blentyn i bwy bynnag, ond dwi'n dod gan fy mod i'n llwythog ac yn flinderog, ac wedi gweld fy mhechod, ac yn dod at droed y groes, ac mae'r gwaed yn llifo, ac yn golchi pob staen pechod i ffwrdd, ac mae'r fy mhechod wedi maddau llwyd, neu darlun arall, mae'n cael ei hoelio i'r groes, ac mae Iesu Grist yn cymryd y gosb yn fy lle fi, a darlun arall, mae'n taflu fy mor bell ac yw y dwyrain o'r gorllewin. Dyna chi darlun o'r groes a'r gwaed, y mae yn dod â heddwch i'r cydwybod, mae e'n wirthiol, mae e'n wirth pan bod gwaed Crist i farwolaeth ef, dyna'r unig obaith sydd i Gristion cael heddwch cydwybod. Pan ddaw dyn, trwy ffydd, yn derbyn fel rhodd ac yn abl i gredu hyn mae Iesu Grist wedi wneud drosto, fe ddaw yr heddwch na wyr y byd amdano. Fe ddaw heddwch i ateb pob cyhyddiad y cydwybod. O, mae'r cydwybod ac mae wrthi ar ôl i ddod i gredu. O, mae'r cydwybod yn dod ac yn atgoffa chi o bechodau'r gorffennol cyn i chi ddod yn Gristion. Wedyn, mae Satan yn defnyddio'r cydwybod ac mae e'n dod ac yn cyhyddo chi o pechodau ar ôl i chi ddod yn Gristion. Sut fedri di fod yn Gristion? Ond chi'n gwybod beth, mae gwaed Crist yn delio gyda'r cyfan. Y mae wedi golchi pechodau'r gorffennol, presennol a'r dyfodol. Ni'n gallu ateb yr un drwg yn ôl. Dim ond gwaed Crist sydd yn gallu wneud hynny. Dydy crefydd ddim yn gallu wneud hynny, achos does dim gobaith ganddo chi os na dim ond crefydd yw e. Dyw'r ffaith bod chi wedi mynd i'r maes cenhadol, dyw hwnna ddim yn mynd i leddfu'ch cydwybod. Yr unig obaith sydd i chi'n gallu dweud, y mae Crist wedi maddau, y mae wedi dweud y sawl a ddaw at a fi na i byth i troi nhw i ffwrdd. Dyna chi'r gobaith. Rhufeiniaid 5:1. Am hynny, gan ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch tuag at Dduw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Mae yna yng ngair Duw, mae yn blwmp ac yn blaen. Gan ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd, gwirthiol, achubol, rhodd, oherwydd hynny, y mae gennym heddwch tuag at Dduw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Dyna yw yr Efengyl sanctaidd. Ond yr rhai sydd heb Grist, does ganddyn nhw ddim heddwch. Yna, yr rhai sydd heb Grist yw yr rhai sydd heb gobaith, o llawer un sydd yn honni bod ganddyn rhyw fath o obaith, ond nid yw llawer mwy na theimlad gwag am hendant. Fydd y gobaith yma sydd ganddyn nhw, o, dwi wedi mynd i'r maes cenhadol, o, dwi wedi bod yn aelod, dwi wedi dysgu yn yr ysgol Sul, dwi wedi helpu mae'r pobl ifanc, dwi hyd yn oed pregethu ar y Sul. Ond yna dyw e ddim yn dod a gobaith iddynt, does dim sicrwydd cadwedigaeth. Ni fydd hynny yn dod â gobaith pan daw salwch, neu henaint, neu farwolaeth. Yr unig gobaith sydd o werth yw hynny, y gobaith sydd i'w gael ar y graig Iesu Grist. 1 Corinthiaid 3:11, canis sylfaen arall nes gall neb ei osod. Heblaw'r un a sodwyd yr hwn yw Iesu Grist. Os nad yw'ch tystiolaeth chi yn llawn o Grist, mae yna rhywbeth o'i le, ond dyna i chi obaith. Pan i chi'n dweud dwi'n mynd i'r nefoedd, pam, sut i chi'n gallu dweud hynny? Dwi'n pwyso'n llwyr ar Grist. Ac dwi am byw i'w ogoneddu a'i fwynhau. Dyna i chi obaith, mae e'n gadarn, mae e'n graig. Is-benod olaf, heb Grist yw i fod heb nefoedd. Nid yn unig does dim mynediad i'r nefoedd, ond ni fyddai modd bod yn hapus yn y nefoedd os nad oes ganddoch chi waredwr Crist. Hanfod y nefoedd yw bod Iesu Grist yno. Iesu Grist yw'r nefoedd. Cael bod gydag ef, i weld e wyneb yn wyneb, a fod ffydd yn troi yn olwg. O, mae Iesu Grist yn bopeth i'r Cristion. Fel yr oedd yr arch i Noa. Dyna eich dychmygwch, i Noa ei deulu pan dath y glaw. Sut oedd nhw'n teimlo? Beth oedd eu teimladau nhw tuag at yr arch? Mi fydden nhw hefyd wedi edrych at Dduw ac at Grist, ond dyna i chi, mi fydden nhw rhyw deimlad cryf tuag at yr arch. Neu fel yr oedd yr oen, y pasg i'r Iddewon yn yr Aifft, mi fydden nhw barch am yr oen a gafodd ei ladd adeg y pasg.
O, dyna'r gobaith oedd yn rhoi iddyn nhw, ond mae'n ddarlun ond diwe o Iesu Grist, a mi fydden nhw'n edrych tuag at Grist. Ond i ni, i'r Cristion, mae Iesu Grist yn bopeth fel roedd yr oen i'r Iddewon yn yr aif, neu fel roedd y cwmwl. Dyna chi eiliad pan oedd y cwmwl yn dod a'i harwen nhw, neu'r tân, neu'r manna, pan dath y manna o'r nef, mi roedden nhw'n i pwyntio nhw at Grist, neu'r dŵr o'r graig, neu'r sarf o bres. Dychmygwch chi, beth oedd y sarf o bres? Sut deimlad oedd e? Pan yr oedd rhain wedi cael eu pigo ac yn gwybod bod nhw'n mynd i farw, gweld rhai wedi marw o'i cwmpas nhw, ac yna y sarf yn cael ei ddyrchafu o bres, a'r addewid yn cael ei rhoi, os edrychwch chi at y sarf o bres, yna fyddwch chi'n gwella. A maen nhw'n gweld hwnnw ar draw fyna yn edrych ac yn gwella, ac maen nhw'n dweud, o, dyna'r ateb yma, Duw wedi rhoi'r ateb, edrychau i'r sarf o bres. Ond dyna beth yw Iesu Grist. I'r enaid, mae wedi dweud, mae wedi cael ei ddyrchafu ar y groes, ac mae'n gwybod, os edrychau at Grist, mae yna chybiau tragwyddol, mae yna gobaith cadarn sicr. Fe yw popeth i'r Cristion. Fe yw ein gobaith, fe yw ein heddwch. Ac felly trieni o'r mwyaf yw cyflwr y sawl sydd heb Iesu Grist. O sut maen nhw'n byw? Chi'n gweld nhw? Maen nhw'n byw i fynd i'r gwaith mwyn cael cyflog. Maen nhw'n dod gatre ac yna maen nhw'n trefnu ar nos Wener i fynd allan. Ac yna mwynhau, meddai mwyafrif, bellach siwr o fod, mwynhau, maen nhw'n goffod cael y ddiod feddwl mwyn ymlacio tipyn bach. Ac yna maen nhw'n mynd dros ben llestri. Ac yna maen nhw'n treulio'r sadwrn yn dioddef neu beth bynnag, ac erbyn diwedd y sadwrn maen nhw'n eistedd lawr ac maen nhw'n byw i rhyw bleser arall ac maen nhw'n mynd am wythnos arall. Ac mae yna ofn o'r dyfodol. Chi'n gweld nawr ofn yng ngwynebau llawer ac yn iawn felly. Mae yn frawychus, ond does dim gobaith ganddynt. Does dim dealltwriaeth o beth yw pwrpas bywyd, pam i ni yma. Mae'n druenus yw i weld pobl sydd heb Grist. Maen nhw'n mynd o un peth i'r llall. Ac ddim yn gallu gweld diwedd yr peth, ac maen nhw'n gweld henaint yn agosau, a mae'n dychryn chi o'n diwedd. I chi'n gweld yn dod. Pan ych chi'n ifanc, chi'n meddwl bod e'n bell i ffwr, ac yna mae'r blynyddoedd yna'n diflannu. Fi'n cofio yn y coleg yn meddwl dwi'n ifanc, ac yna'n sydyn iawn, yn setlo lawr, ac yna'n cael teulu, ac yna le mae'r blynyddoedd i'n mynd. Ac yn sydyn iawn, dwi'n yn y 50au. A dwi'n agosau canol y 50au. Dwi'n meddwl ble mae'r amser di mynd. Ac nawr dwi'n gallu gweld henaint yn agosau. Mae'r corff yn blino mwy. Mae'r cefn yn achosi fwy o drafferth. Mae'r gwallt yn Ac i'n meddwl, fydd e ddim yn lot fwy o amser. Tan bod os fyddai'n cael byw, fydd e ddim yn lot o amser. Ac yna i'r byd, does dim gobaith. Mae ofn yn dod. Ond i'r Cristion, mae ganddo obaith. Mae Iesu Grist yn dod ar heddwch cydwybod. Mae'n dod â gobaith o bywyd rhagweddol. Ac mae'n gwybod mae pwrpas i fyw i ogon heddi Duw, ac mae yna bleser mewn bywyd mwyn byw i Grist, ond mae hefyd yn gwybod beth yw pen y daith. Mae Duw a'r arglwydd Iesu Grist yw pen y daith. Oedd Rhael yn dweud ar ddiwedd y benod, llawer gwell yw i fod heb arian nac i fod heb Grist. Hyd yn oed, gellir dweud mae'n llawer gwell i fod heb iechyd. O, byddai'r rhai'n dadlau hynny, nag i fod heb Grist. Mae bod heb Grist yn erchyll, yn druenus. Llawer gwell bod heb gyfeillio nag i fod heb Grist. Felly orffen, os ydych chi dal heb Grist, yna'r cyngor sydd i'w rhoi, ceisiwch trai fod yn agos. Galwch arno. Plediwch ag ef, a byddai maddau chi yn llwyr, ac y bydd Crist yn dod yn obaith sicr gadarn i chi. Ac os i chi yn eiddo i'r arglwydd Iesu Grist, yna'r her yw o na fyddwn ni'n byw yn ddiolchgar i'w glod, ac i weddio dros y sawl sydd heb Grist, i weld i trieni, i weld ei diffyg heddwch, i weld ei hanobaith, ac i weddio bydden nhw'n cael eu harwain trwy ras at droed y groes, ac i weld yr arglwydd Iesu Grist, i weld ei fywyd perffaith, i weld ei gyfiawnder, i weld ei farwolaeth trostom ni, i weld iddo gymryd y gosb yn eich lle, ac i chi ddod at y ffynon a'ch golchi chi'n llwyr lan. O gweddiwch y bydd 'na rhai yn dod i'r fan honno tra bod cyfle, tra i fod yn agos. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.